How about the personnel, sir? The manpower ti BFP? Hindi ako Ah, kurang, sir. DJ ti medyo problema tata tangamin di kasi daddo mga personnel ti diti tata ket napan iti substation. Nakkel nga kurang ket adamet ket diti ko nga ag-request iti additional personnel ngem itatang gundawe ket awon pa iti United Provincial. Mano nga dapat, sir? Tigyan ti syudad ti personnel, sir. No bilang dati fire truck agad talagang nasurok nga 30 kuma. May sa fire truck, sir. Ante buong nga estasyon nga madupay ti kurag nga minta. Dapat dati ambulance tayo. At kanayan ti responde na iseparate tilatan ti personal di ambulance no para fire truck laeng. At adu dati fire truck iti alawag sila. So gusto mo, sir, ti fire truck ti mga personal mo, sir? Sigun, ti talaga idea agad no di may sa fire truck ito una na. Yung iti Ilocos Norte kat hana kabailan. Hana kabailan, sir. Ti mag-admang manti kasi nga kado ti personal ta akur kurang na adu ba ti kurang nga BFP kailangan iti Ilocos Norte. Sige, sir.